Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене сума суса вӗсен ҫурчӗсем ҫине хисеп хӑмисем вырнаҫтараҫҫӗ, ватӑсене парнесемпе савӑнтараҫҫӗ. Германире Совет ҫарӗн ветеранӗсен Хӗрлӗ Чутай районӗнчи пӗрлешӗвӗ ҫапла пархатарлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Германире Совет ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ салтаксем пӗрлӗхре вӑй пулнине палӑртса яланах тӗрлӗ ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӗсем пӗрлешӳри ветерансем пурӑнакан ҫуртсем ҫине хисеп хӑмисем вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал ҫак ырӑ пуҫарӑва малалла тӑсса вӑрҫӑ ветеранӗсене хисеп тума шутланӑ. Мишеркассинче пурӑнакан Вера Петровӑшӑн ҫак кун уйрӑмах савӑнӑҫлӑ пулчӗ. Германири Совет ҫарӗн салтакӗсем ветерана 99 ҫул тултарнӑ ятпа саламласа вӑл пурӑнакан ҫурт ҫине хисеп хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Вера Михайловна вӑрҫа 20 ҫул тултарсан 1942 ҫулта тухса кайнӑ. Украинӑна Беларуҫе ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве Польшӑра кӗтсе илнӗ. Унтан 35 ҫул ялти шкулта кӗҫӗн классене вӗрентнӗ. Хисеплӗ ветерана ҫуралнӑ кунпа район пуҫлӑхӗ те саламларӗ. Раҫҫейри ветерансен союзӗ вара тав ҫырӑвӗ ярса панӑ. Мишеркасси хыҫҫӑн Германири совет салтакӗсем Ҫӗнӗ Атикасси ялне куҫрӗҫ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тепӗр ветеранӗ, 97 ҫулти Клавдия Ижетникова пурӑнать. Ун ҫурчӗ ҫине те хисеп хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Унтан ветерана пӳртне кӗрсе саламларӗҫ, парнесем пачӗҫ. Клавдия Гавриловна 1942 ҫулта Смоленск ҫывӑхӗнче аманнӑ пулнӑ. Унтан Тверь тӑрӑхӗнче госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн килне таврӑннӑ. Сирӗн пек ветерансем Читай районӗнче пилӗк ҫын юлчӗҫ. Ҫӗршыв патне ҫитсе пыраҫҫӗ. Пурте килте пӳртре лараҫҫӗ, тухаймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа эпӗр сире тав туса, уважать туса, сирӗн пата килсе сире савӑнтарса хамӑра савӑнтарасшӑн. Ҫамрӑксене пирӗн пример пултӑр.